Tam tini press meet khanya ke sagari tan bagai belagi na hambai si dongkot TV no tai bekha TV no oro tini phai sungno soba phaben bagai sing tini press meet khai tongmani ke sini 2024 21 tarik sini bisi katal tring no tei sino kenal sara bisi bai sangjak tring plajan sing thangi tongo on bagai sing tabu state tangi tongo on bagai sing tini nungi mide থেকে sing tini kok kesanan imusungo sini sara tripurani tripura sarok jotno tringo phai singoi phaksa malai ei tringno palai phajani bagai sing ko bung hojo no je tring kali mini amna pula kajak o jaga sing taklai no tring pula khayo sini kendra sara bisi level ti sing tring phai dong oro emne ka singer sasa phanya mane samu singer botol han botol phanya ro singer debol mabo phainai tai kari tango anga sung mus to mali amu sinor singer phainai tima music bodol o jaga sini sal sar dolal phainai tai Naren Suki Jomatia Horendra Tripura Sambu Jomatia Rekha Deborma Tresma Jomatia Donga tai Anjana joto singer penete tai oro logi tongnai ko musamung bodol sini tripura musana kereng bodol mor phai sokani elek sarti kolas na boro tongo jaga ni borok buko gajak phainai no pok rojak emne borok sumai manga phainai oba heita kendra sara disini ngai joto okra sakra sarai khnai sini sagbak sarok phai o tirno palai phaini bagai sing joto no sini mela committee तरफ থেকে কবু পাইজাও ট্রিং কোন ক্লাবিয়া সিনি বিসি ni borok tring hasal thangi mania mane brisuk borok sungno pressure mani bagai borok sungno koikya sinor kasi tring khai sungno tring plajini sujug redi ba obahai jora kaham no sujug redi mani bagai sing sini monitoring body ba sini kendra sara bisini jotono okra sakra jotono kapak saklai sing otrino songsak min bung ke sara ani bung to Sukmar Deborma ango bisini chairman biro prangnas tai sinor kheladula angnai kheladula rok jara kapai rong sing khutung bangnai 1.5 kg khlai nei sini already tu bhijak o jagoni kisu price tongo obahai kheladula angnai tai sing bursuk burano ribu bangnai asum